Salon oras madi kita saluhurna nahu parsanabi hani amang pendeta nahu manalean pasu-pasu tubur nang helang ani di bagasa sadarion anggia manutu gabe rumah tangga sindiruon si contoh nasi dari temani ngoluta mobil di jalur itu hatta nang semani saluhur jemaat ikan punggur tong dohami subut parbur mandok mulyate di haradia birohamu amanginang alani dohong nami manusia mulyate godam di hamunan nang di hamuan guru nami panjaitan naung di pasahak tutu somot alaman mandi dokter muna nami pe mandok mulyate dok dohamu asabui dohong nami tu saluhut kami namar rokat dulu nang gula-gula nami lao manggoro kasida tupoguni alamamu naning ang ditagyaso kamu jadi dihitape napardongan tubuh pinopar punta sila isabungan di hamu amangina semonani patariasni paranan gedung namun dipersiapkan di kasida mana poguni alaman kasida ibani lubuk baja AKBP lubuk baja nadong di Nagoya alani si pulanon siat tonga di bagason dari Jawa raudur mahita amangina tu bagasan nang dipersiapkan kasida tarlugo bima korong di ulang nami tulang nami bona tulang nang tulang robot nang dong asahuta asarat mahita marna melaka tu pogoni alamat ni mengurut panjaitan asa udur mahita lau berangkat tu tempat mau dipersiapkan kasida alani dohonon nami oleh tegodang mari saluhur saya Tuhan tamang masuk kita saluhurna botima hata sian kami suhut parbor oleh tegodang orang